Wa yasaluna kama dain fikul kulil afa. Kada dikayi-kayi wong mulai alakum tatafakkaru. Kowe takok apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yasaluna kalan takok semua akeh ing sira Muhammad madang fikul apa ing fikul infak sapa akeh. Ema kudu sema iku pira kudu dekadere madang fikul. Kowe ngucap sira Muhammad anfiku infak sira kabeh alafa ing kelebihan. Ail fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat. Wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahtajuna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tutai sertane nyak-nyakno sira kabeh anfusak. Wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa lan akdirna wa. Dadi kul al afu dadi wa utai mayun fiku niku al afu luwian. Apa maknane nyepuro. Repot nek santri. Dadi santri rata-rata muni pas-pasan. Kulo niku ngetes rata-rata santri nate ngaji tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat buwas sajaru yasjudan. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenale maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Padahal artine takwa itu menjaga diri dari minta orang. Nah podo dengan surat Rahman kisami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wanas muwasyajaru. Wanasmu makna terkenal ya, Pak? Bintang kan? Nah, bagaimana nih bintang lucu nih ini? Wanasmu teh lintang wasyajaru lan wet. Iku ya sudan podo sujude. Apa hubungannya wet mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna nasmu tewe apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu ini warna nasmu tewe sing tidak berbatang berarti. Jadi najm artinya malah sakola gumunan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa, yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna nasmu utawi malah sakola gumunan nabat wasajaru lanwe itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa itu nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi binna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahum iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya global ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa bagune. Paham ya. Jadi kata sebuah najmua syajariyah judan artinya apa? Nggih, wet sing ora tampa batang. Dadi kados wingi sering kita lihat. Fa inna khairaz zati taqwa. Api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus. Fatwa pidato ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing alim nek sinau. Kapan tinggalin surat Rahman itu sebetulnya itu likur. Nah, kurang boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah, ini kan. Jadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim nanti. Ngaji dukun ya kau orang kita dukun jenenge mirip aku. Napa macam mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan. Asyamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya apa? Mala saqalahu minan nabat. Ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua mainan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru malahu sakun yang punya batang. Jadi tumbuhan serati batang kayak kangkung barang tuh. Lawet ya kayak kelopo barang itu jenenge saja. Jadi orang Arab nak menulis kelopo saja. Nak menulis kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang itu segala. Dan justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan ya selalu nakama ada fikun kulit apa? Lalakum nomno siro kabeh tatafakaruna iso mikir siro kabeh. Iso mikir fi amri dunia dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung pengalap sira kabeh bila aslahi lan sing luwih maslahat aku kedue sira kabeh fi iman ing dalem amrud dunya lan akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya. Terus ilku nagu nompo talakon nagu ni. Lagi ya. Yang kau nagu kang podo ketemu sapa sahabat Imam Al Harisi sange sumpek fisani himang urusane yatama. Fa in wa kalu mongko nalikane masrana sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa yatama. Kok wakalu terus batu bau alif kaf. Fa in wa kalu mongko nalikane nyampuri mangan. Sing bener nyampuri mangan wae. Fa'in wakalu mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat. Hum ing yatama ya kamu mongko dosa sapa sahabat. Wa in azal nalikane pecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwalihi. Wasona ulagum tu aman wahdahu. Terus faharajun mongko iku repot. Faharajun mongko iku repot. Kul ngucapa sira Muhammad islahun teng api ila gumaring yatama iku khurun wa api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Bur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, kok paham ora paham aku nerangno standar wong alim. Dadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Dadi bejo sampean aku pengalim. Sampeyan wong awam malah tak ke ijazah nang swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel wae. Ketemune per sak wulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel wae dibejo. Ibu swarga tenan muga-muga. Tapi tetap apik di Bang Markai tetap apik kiai toreko. Tetap apik gitu. Timbang kula lah apik gitu. Tapi ngalim kula ini toreko ora penting ngalim. Hukum dia tem kromo. Niki kan pun kula baleni niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat iku piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya nyata nggih, misalnya kue duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong mending ngene, lho nak ngenteni luwih agak situ sedekah. Masalahnya itu ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi gitu. Tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Mereka anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum dereng ditoto. Rondo itu jape. Ada rondo itu jape. Gue rakabe. Nak ra perang malah rano rondo rano sing lanang pisan ndak kabeh. Wong kafir itu istiqsal. Jadi wong kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dihabiskan semua. Jadi misalnya
kita ini semua perang ninggal bojo. Kemungkinan kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi Rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman iku lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu udah tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nuwakal, santri pe perang bajuan. Iki misale ning poso to endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen dia santri paling khusuk, pondok paling sufi kok iso dirin aku lan udah kok cino nyen saiki ora usah dikampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Kong saiki ngau kancanan Cina apa kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Itu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran ta'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadim riyen. Dadi sahabat itu wong saleh. Dadi nek deloki cah yatim sugih ngurmat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azalu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman waqtahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluk dhuwit. Lah nek biaya iku dhuwit bisa segem-segem kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen mun enten karo pantau, masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasaluna ka anil yata apa? Kul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya tadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabane Allah kul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapi lagu maring yatama fi amwalihim ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh muda kholar artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Mika aku ngaji terutama taruh nang ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhilan iku setengah sangi tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Lah untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wallahu ya'lamul mufsida minal Allah kok sing nilai di sing niate ifsad artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya ngeten karo mantu contoh paling gampang sampean duwe santri 10 ya contoh sing gampang 10 sing kere loro santri tidak yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim suge, nak mek dunyane ini dosa. Ya kuluna amal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total. Misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari. Gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Pak Mustafa. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya berbingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Bang ini tadi pengur takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A seneng ada proposal yang pejabat. Lah sisi tok seneng ada jebung sugih. Sisi tok jalur ning bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mereka potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bangun. Tapi ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita iku islah. Terus saiki nek donyane campur ya Pak Ifwa nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah disumbang wong sugih ditakok. Saling kula disumbang karo Romanto. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung iki ini. Dia kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta 3 pengurus 3 pondok ini ya emang. Kok dia orang kerja jujur ya gitu. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampean salah kamu urusan ilmiah. Soalnya aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Pakop nih pondok ya. Gak melok mangan juga kuat tenan. Dia ini ya GR. Putarannya pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa, dari gak mukhalato tidak bisa hidup. Paham kan? Jadi karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes aku posisi kiai sampai 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wani tanggung jawab. Wa ya alamul mufsida minal islih. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sing dosa iku ning atimu gak enak. Ngap ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 100.000 pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku kecil. Dia diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele upiro diukur-ukur dhewe. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi 3 kali Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar Mas. Ini. Pak Kajirman tuh. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun sekana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas ngasarno desa juga. Lah, Pak Romanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, nggih pun kok nderaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 sak modal sate. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman nggih, sampeyan nek niat nyumbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cahayatin ngoten niku. Kemungkinane nggih ngoten, cahayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan lah. Misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya so ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham. Tapi jenenge kumpul paling gak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko. Jadi antara memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali. Tapi ora masalah sama sekali, itu terus no pikiran done ku. Lagi yang ini saya kena kalah tuh Sufi, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia udah diterus no, tapi sama nih ramal-amalan, ada amal belas. Amalan kalau nanti Mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau jawab yang ngotot, gue suudzon yo haram, husnudzon berlebihan gue yo bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS. Blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar. Blas. Lho perkara iki ngaji ilmiah lho, dadi sampean ra perlu manut kula ben. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tahu gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning Kobas kula kuwatir kecoba. Tapi ya bro,
Kuatir kecoba memang gak kecoba blas. Tapi gue ya rada apa? Blas. Ono tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya nek adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terus sampai jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fatakhuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo mantuk. Mungkin surat Makkiyah enak, nganggur gak sirik di suara gue enak, tapi surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah yatim sepundi. Nak keluar rumah, keluar wedi mangan dunia. Nak keluar benong ya kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Ini orang mulang belas. Tapi ketika mulang, ngoten niku potensi ini nggak sami mawon. Sebenarnya ada kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah gue pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun yatim ning jenengan. Sumpah gue pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai bro nyumbang 5 juta di pondok orang niku kiai, orang niku nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini koyo takut tok. Ambil gue kroni ini, bener deh. Lu kayak gitu termasuk segala cahaya temper kita. Coro peke ini kias. Ini kan enggak kias. Ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar. Gue gustur apa gue NU nih. Coro istiadat bener di. Untuk takoi, bodoh udah jelas ya. Nak takoi kayak nakal mau niat sufi kan rumah akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Kaji, ampun meniku pondok Kaji, meniku. Mungkin pulau terserah kaget apa pondok. Niatnya kan apa? Jelas. Justru jelas malah nakal akhirnya. Nek dibagi kan radio sama narik bapak ambil ya dibagi 1 juta, 1 juta terus ini 1 juta. Niki nggih Pak Kiai kalehan saged Pak. Ora gitu. Terus selebihnya ditusakan ini ngajengi pondok bareng. Lho nek niku jelas, sartosipun terus semong sugih mun ngalim berarti. Mare kula nate ngaten niku. Oh nggih malah enak bari kiai ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung diparingi Pak ini kan ke pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan. Pokoknya nanti kan paling itu tak. Iya. Lah itu sini kan. Lho nek karep sarep nyampe 1.000 jelas kok ini iki sing 100 juta di pondok, aman mikirin. Itu, itu hari pondok tangan akan mau juta, bukan kiri hitung bulan. Harga ngitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kok kiai saya kan, untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Dari bulan ada ini ukur awak itu kebutuhannya. Aku gak pantas agak nembak BMW semua. Wah akhirnya dianggar. Mulai lagi dijaga, subang gue bodoh itu payah lagi ini mobil apa? Diangkat dewe. Itu barang tak terjuga. Tapi mulai dari pangeran, naik ukuran ngoneku. Pangeran mau jujur, nak wis ngoneku urusannya Allah ya alamu musida minal muslim di sing niate ifsad mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilate ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat samae napa? Sama-sama mukhalato. Bab pondok kan bahasa mukhalato. Kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Entar mana hitung dhewe, nek 1 juta pantes sampean juga piro? kalau berasa tak kalau saya kiai pengalaman nih.
Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu gede, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu gede, sembos. Oke, wow, ya langsung kita minat muslim. Walau saat tadi paham. Jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir. Paham kamu sobat? Jadi buatan sakit. Jadi sirat ayat jimat itu udah iso. Menjadi ayatul ahkam. Jadi ngerubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar. Sobat ini kan tetap kadung ruwet kan. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau saat mau mungkin sosok pola anak tak ini gawe angel sopo wakum isra kabeh. Ladu iya ko alikum. Isi gawe rupak sira apa alikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna wa satamna wa asisin. Waktu bali ngaten ana kiai ra di santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saling sufi ini ditompo tapi mboten tinggi terus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi Ahmad Hanbal kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah iki. Jadi kok Ahmad tuh nyeritani kok sira ngaji ceritani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur teng tarikh. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidon, am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai riyen dadi masalah. Kula baleni. Tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaibar. Paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaibar ke Fatab. Jadi kula sepurane Kang Romanto kabeh Mustafa Kang. Ini terlanjur ngaji ilmiah, kula cerita. Jadi itu salah paham. Jadi kula rasa seneng cerita ilmiah, kula larang ya diobras. Ya tanah Khaibar mbek Fadak mah kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaibar ambane sak kabupaten. Sak aset-asete. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar. Mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah pemimpin umat. Nah ngono apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap bakul lil muslimin sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngeke kiai, cek bahat iso sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Romanto, Romanto wis dolen terang. Jadi kan 250 teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sing termawon. Wah, itu wis pilari agama zaman akhir. Tetap nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau itu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai dorawanin nerangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya atau Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaibar ke Fadak. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abamu riyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun apa kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaibar li maslahatil muslimin. Pak Romanto itu mulai riyen Kang Fadin, masalah-masalah istihadiyah itu riskan.
menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kamu udah menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Banyak repot. Sampeyan jujur saya ingat, wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin ya. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan wong ini berak nek sampeyan. Apa iki? Ya, ora rata wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dunia aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya akhir. Termasuk iso mikir mau. Nak rumah cah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunya. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa mbek ketuane, mbok kecewa mbek sistemnya, mbok kecewa mbek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh nyata ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak dipengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau di kerapia, sitok melwati ning hukum, sitok ning pandan arang ning udah keramatnya tembe santri ya. Gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung dibeli ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artine apa? Kudu dipikir, maslahate piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahate muslimin. Benih khilaf aja mulai niku Mas Bro. Seorang-orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar anti zuriyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu yang paling digeding Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Paham ya? Itu masyur sama delok teng Bukhari, teng budi-budi. Teng ayatul miras itu teng tahu teng dene ayatul miras itu teng di Bukhari diterangno inna Aisyah inna Fatimah tasa'alat. Nah, wa bi rasaha min Abi Bakrin ini tanah lebar ambek Fadah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki ini wow, saya ini kasus kiai dikei duit pejabat atau dikei sing gede orang mantau iki. Aja sing 200 sing gede-gede. Sing tiange ngoten niku tok. Misale yai niki kula bupati Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini itu. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, artinya kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Kemudian pun nenten karo mantan masalah-masalah nanti. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget Mustafa ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Cara itu kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, istilah itu tidak apa-apa. Sementing aja buat rencana, no jadi mental, dianggap takdir. Lalu Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat itu orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya tetep apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut Ali mbek Muawiyah. Kan betul saged sampean tukaran jare nerusno sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran pun saged ta. Sesuai ngene sampean dikira kok Rasulullah iku. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok dia ini. Karena dia duit duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kaulu sahabi lesa bihujjatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saking kakuatinnya yang jadi kaidah. Kaulu sahabi lesa bihujjatin. Dewe sahabat itu raiso dadi hujjah. Buku kakuati antara nih wong sing pro Fatimah dadi Syiah, muati Abu Bakar.
Sing pro Abu Bakar ya ora ngurmati ye. Goyek tukang jual duit pikiran. Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujah-hujan be kalau sahabat. Ya intinya kudu selektif. Padahal nek kawan anut salat ya ape. Anut sahabat terus Quran ya ape. Anut tukarane ojo. Dadi intinya kok akhirnya urip begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud ape, anut ngalimi ape. Anut ngwile. Ape ora. Dadi nek kaya ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan mantau dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi laisa bihud jadi. Tapi ini masalah ilmiah sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupat. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sika iman sama musyrikat. Wala amatun mukminatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik di wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kuwi di jamaliha wa maliha. Wa hadza taiki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab ya kan saliyane kafir kitab ya fi ayatul musnad min alladzina utul kitab. Wala tungkihulana jone kahno sira kabeh al musyrikin wong musyrik hatta yumin. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma tukarannya Nabi waktu istiak. Terus tentang hati-hati sohain ini kalau cerita saya sohain dan tadi bantuan saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain ini betul akal-akalan hati sohain. Mulai jamin sohain. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip menurut istiadat kan ngoten terus kan. Bicara Nabi Adam, aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti ditakdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ana cek ora ana tetep dosa iku ana kan. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantawe polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa, sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita-kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra dirai Nabi Musa. Dadi sing dirai pangeran kan Adam tak gawe. Engko karena digawe manusa mahal khotok manusia. Engko tobat meneh. Nek nak pikirane wong ra gawe kan ngoten kan romantis. Sampeyan misale roh kitab iki enggak melo gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo aja ngono kan. Padahal digawe kitab kok gedinggo. Mobil digawe gedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ana kelone ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam wong ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ono gunane ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya ini Pak Mustafa. Dan Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni Alfiatul Bariyah. Taktu luka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang ngene, baru dipateni kelompok sing laju. Wadah tiang pasroan kerja bakti anaknya. Mar, taktu luka Alfiatul Bariyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing laju. Kula mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan yang lawyer ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon suwe ora ana apa-apa. Delalah
Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Cerita Ammar malah balane Ali. Mati neng tentara nih Muawiyah, di tangan tentara nih Muawiyah. Sahabat yang cerita itu nih. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Ammar. Sing mateni Ammar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Bener beda Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Parah nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzaro fi an-nafsiati haqqun wa fi ataka bagiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok bagiyah. Muawiyah ra bodoh limaga. Kenapa? Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Ammar kelompokku. Dipateni kelompok. Bakat kolar Rasul di Ammar taqtuluka al-fi'atul bagiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Ammar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah, sekretarisnya IP barang, Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sih mati ini kelompok kutok? Ya gara-gara kue perang-perang itu akhirnya Ammar mati. Mungkin perang mati, artinya dia mungkin terus anu tahu apa, anu perang, anu mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah logika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati ya berbeda Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah aku tak kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah ya. Itu artinya masa istiadat itu berubah. Artinya rumah dia setengah bener mami ya, gue perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulai sampai saya ingin nak bojo melarat itu salah bojomu salah mertuamu. Tak cara aku salah mertua. Nggak mungkin aku rasa nafas tulilan ada anak suka agak kelaparan. Kagak logika itu bener banget. Lo nyatanya tenang. Orang salah, dia ramangan pas lera yang suka masih tetap bojoku aku kene lah, ada yang suka tetap mangan. Kenapa? Kalau dia cara yang mikir loh. Sesat tapi bener ya pada nama dua. Salah sih nak bojomu kelaparan salah apa bu? Salah apa? Wah apa kayak gimana? Kalau aku bener kancaku dulu. Iya, bener kan jago. Mau merapi-rapilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lah ya untuk ngono hukum, cara ana hukum itu nyuruh. Ada hukum kan jelas, penganang nanggung wong itu. Tapi nak nuruti logika mana ya Romanto, bojomu melarat, itu ramsi salah sampe ya. Mbok urut-urut masih. Oh, gara-gara bapaknya melarat itu mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten di berarti sinten Nabi Musa bin Nabi Adam terus debatnya Muawiyah bin Ali ke Kowadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template orang akan mungkin ngembal teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang tengah Romanto dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian kau nyolong, ya kau nyoba ya repot. Nah sing bener di masalah istihad itu masalah yang paling repot. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu urusannya pangeran bahwa ya alam musida bina muslim itu pangeran itu gak iso diistihati pun rupet kalau ajabatkum malah dengan musyrikin hatta ini wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kayak itu ilan nar mereka itu ngajak nih rokok wa mau yatu ilal jannatu wal maghfirati toh Allah itu ngajak nih menuju swarga dan maghfirah wa yubayyinu ayati linnasi la'allahum yatafakkarun lan rang sapa wong berayat Allah linnasi la'allahum